Kisio Mwanju Murigeria Muraibo basubati ase kaunti yo Mheshimiwa Doris Saburi umirandire n'abanyakiombe kurwase ekenyoro kya Honyando ke gutoka ase bunge abonjari ase wodi abo marima ase okubasegeta abangina koga chachibesa na baigo kwene kya nkwegenderia bare ase amagima abona kwene kya ngwekinya bare nechibesa chichebyombe tugamba tebya kene kya mang'ana ofisi yo muumandire ebeseriere milioni 8 no tokorusie basari nerere kiombe nero kora gutoko abana chisanitary towel echiebinte bibyabo no tokorusie gesima twa beka yani echire chinke bono mpake go video twara abasani egere beseye oikera abantu bamino ogusabirira uko kwabero kongera lakini nje nimbata abasani naende kene kya yeso no ndiri okugora ng'ombe ngotebore tigorigie yegeredi osorigie yekegusi kwamenya konyore yegeredi fresh yan nere bwata mabera amange eke mane gosobolimo bono nche na amwa mbere nguse bintu ndetera abantu baminto kyagara ke mane nto takaite ndo abangina nto lietandire tochake kwekwanera iga okonyora ntoyo abana baito osenchire egere bono onye mwarenge kukabesa ni 40 bono lero mubeke chiri cheno 40 kando mukabesa ni chia nelibu 100 teko babuya abangina monya kwerwanerera mwirwanerere mambi na mambi ende tutakuwa sawa.